Oke, bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita akan berangkat touring yang kelima kalau nggak salah. Tujuan kita Garut Cianjur. Mudah-mudahan diberi keselamatan, kemudahan, kelancaran dan bisa kembali lagi ke tempat masing-masing. Oke, kita sudah siap-siap para bro-bro rider. Mantap, Garut. Mantap. Mas Doji. I've said those words before, but it was now. It's at the end of time. Peristirahatan pertama gimana? Ya, biasa. Kasus, pade. Kasus. Mana? Mantap. Mantap, Pak. Oke, perhatian pertama ngopi-ngopi dulu, boy. Didn't ask you to stay. Before you stay, why is it so hard to stay? Before you stay. Oke, perjalanan kita sudah nyampe di daerah Kamojang. Oke, kita pembangkit listrik tenaga uap. Mantap. Oke. You know me the best, you know the best, you know what you gon' do. That right there is the scary thing. Oh, getting close, you know the best, I'm like someone else. Now I feel your touch, you know the sea. I said those words before, but it was now. You deserve to hear them now. Time falling is sailing. Why is it so simple? Oke, bro-bro, sekarang kita masuk. Istirahat dulu, makan-makan di Makan daerah siang dulu, Bos. Kamojang dengan warung pojok pangkalan Kamojang Raja Bebek. Ada kontrakan kosong. Oke, kita bisa ngontrak-kontrak di dalam dengan berbagai variasi dan lauk pauknya. Oke, setelah perut kenyang, perjalanan dilanjut lagi. Oke, alhamdulillah kita sudah nyampe di daerah Garut. Tapi untuk tujuan kita belum tahu ya seberapa jauh lagi tujuan rumah Pak Ridwan. Oke, nah, bagaimana? Udah lapar perjalanan asik mang, tapi gini asa tetap di tepi ya teh. Oh, perjalanan lewati gunung, lewati lembah, sungai mengalir indah ke samudra bersama temanku. Oke, alam sudah mulai rintik-rintik hujan, sepertinya kurang bersahabat untuk melanjutkan perjalanan. And out of reach, I'm not a Howard saving. Oke, alhamdulillah kita sudah nyampe di rumah Pak Ridwan, rombongan, alhamdulillah. And you let it be, let it be. Oh, I can still remember the scene, and we were dancing on a memory. Please don't take me out of your heart. It's that kind of love we couldn't keep. I don't want it falling apart, 'cause I don't wanna feel. Pas di naon? Bam. Oke, hari ini kita akan melanjutkan perjalanan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita sudah nyampe di Lewi Tonjong yang tepatnya.
Oke, kita lagi Tonjong. Bam, oke, alhamdulillah kita sudah nyampe di yang namanya Leuwih Tonjong. Oke, penampilannya bro. Terima video. Kita sekarang naik rakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, berenang-renang ke kemudian. Oke. Say that we were coming around, and you let it be. Oh, I can still remember the scene, and we were dancing on memory. Mana tangannya? Oke, kita lihat. Bismillah, tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. We couldn't keep Oke, bro. Sekarang kita santai-santai. Nikmati aliran sungai. Oke, ayo, Bang. Apaan foto-foto? Ayo cepat ambil posisi yang bagus. Oke, sekarang menuju pulang. Oleh-olehnya madu. Mantap. Wah ini bro, kita pakai baju. Oke, sekarang setelah menikmati view-view dari Leuwih Tonjong yang cukup instagramable, kita lanjut pulang. Mudah-mudahan selalu dalam kelancaran dan keberkahan. Ciao. Oke, menuju pantai Sayang Heulang. Listen up, here's a story about a little guy that lives in a blue world, and all day and all night and everything he Oke, hari ini kita sudah nyampe di pantai Sayang Heulang. Oke, kita akan foto-foto bareng rekan-rekan. window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around. You see, he got nobody to listen. I'm blue. Oke, di mana sekarang? Sayang Heulang, pantai Sayang Heulang. Mantap. Oke, menu hari ini kita adalah kakap bakar. Ikan kue, nasi putih sama Oke, mantap. Is the color of all that I wear. All the streets and all the trees that tell. Dengan view pantai She's so blue. Who are the people with Sayang Heulang. my Corvette? Wah, oke, alhamdulillah kita sudah selesai main-main di Sayang Heulang, makan-makan dan lain sebagainya. Waktunya kita packing kembali ke Bandung. Bismillahirrahmanirrahim. Ciao.
rombongan para bikers. Mantap. Rencana kita mau nginep di ADD, tapi sebagian lagi voting antara nginep dan ancau ke rumah masing-masing. Tadinya bahasa orangnya. No matter where, through all the streets and all the trees are too. I have a girlfriend and she is so blue. Blue are the people where they walk around. Blue like my Corvette, it's sitting outside. Blue are the words I say I wanna thank. Blue are the feelings that live inside me.